Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'ala li'ibadihi mawasima lil khairat yatasabaquna fiha bi anwa'it ta'at wa yatubuna minas sayyi'at. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahu fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa ma lahu minal asma' was sifat. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, awwalu sabiqin ilal khairat, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi alladhina kullu awqatihim ta'at, wa sallam tasliman katsira. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, mlam ni lăn mơ̆ pap mjai mơgưng tơtuôl Ramadan. Kơyua tơgai gơ̆ lơkai ni tŏ lăm blan Syaban. Yua anăn, hâo 10 pơngun, 11 pơngun yơh lăm blan Syaban. Tơl peh kang tal 20 kai kơ Ramadan tal mai yơh. Yua anăn, insya Allah, mlam ni lăm mjai mơnưng mơ̆ng pap tơtuôl Ramadan. Ong mŭ mi ƀai rơsai tơ̆ng pih. Tơ̆ng pih kâo, gang kông taqwa nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn khăn yơh pơgai tơgai mơ̆, pê wili, mơ̆ wơ̆k ngă siam tơlao mơ̆ng phŏt ñu. Tơ̆ng tơgai khea gŭp tơgai eng, tơlao mơ̆ng tal ñu. Thâo wơ̆t tơgai sơpiă fardu nao phŏt ôh. Amal ibadat anăn tŏ pơwăl wĭl tŏng tơ tơgai. Tơ̆ng umur tơgai anăn gang kơmnăt kông čơƀaih laih. Yua anăn pê wili kông sơmkhăn, pê wili kông tơyôm, kông ñu mă tal tơgai, anăn yơh Ramadan kông pơkông, blan kông mulia, blan kông afdal, tơ̆ng tui Ramadan, tui kông mulia anăn, ñu hĭ tal mă pă tơgai. Yua anăn khăn yơh pơgai tơgai mơ̆ faidah, tơ̆ng pơgai tơgai mơ̆ phŏl pơyơč hơkĭ hơkĭ kông tơ lăm ñu. Kơyua ñu blan kông afdal. Blan kông đal pôp tơ̆ng Quran. Ti tơ lăm ñu Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lai, ba'da a'udzu billahi minash shaitanir rajim. Shahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Blan Ramadan, blan kông đal pôp thŭn Quran lăm ñu. Quran anăn ñu čep pơtao manusia. Pơgai nao pă jơlan kông djao. Tơ̆ng ñu pơčơƀaih, ñu nưh nĕč. Antara bŭ hidayah, tơ̆ng bŭ kông čhŏng. Ñu pơčơƀaih khan tŏng pih pă gơ̆ng hukum Islam, pă gơ̆ng adat Islam tŏ lăm ñu. Tơ̆ng tŏng pih kâo hâo pơhăm tơ̆ng thâo lĕ. Ơ Ramadan ñu či ha sa rơkŏn mơ̆ng rơkŏn Islam kôl mư. Tơ̆ng bŭ tơgơh smiăng lăm ñu anăn yơh pơka sunat. Mana ñu, ơ nao fardu, tơ̆ng smiăng tarawih, atâo smiăng qiyamul lail, ti tơ lăm ñu anăn, anăn yơh sunat. Ñu blan kông sabar, blan kông djao ngă siam, blan kông pĕ Quran, blan kông pôp thŭn rahmat, pôp maaf ampôn, pôp pơklah mơ̆ng pui nơrka. Blan kông đal ngă lăm ñu ha sa pơka kông siam, pôp thvê, pôp kơdơ kơdơ pahla pă ñu, tơ̆ng pôp pơčuh tuh sa lăm ñu. Blan kông đal bŭ siam, ñu tal mai, ñu pơlhĭ, ñu pơčih pă bŭ kông čhŏng. Blan kông pôp teo saitan. Blan kŏng pô kđai kŏ kă sêtan. Blan kŏng trai băl hĭ pơka mơ̆ng kơjah, mơi ngă pơka kŏng siam bơ. Blan kŏng đal mta lăm ñu, mlam Lailatul Qadar, kŏng mlam, hăm mlam lăm ñu năn, ibadat lăm ñu năn, siam jeng 1000 blan. Hai hai yơh, kŏng mư̆ pă ñu, kŏng khĭn hô pă ñu, mă ka hô tuah, dan hô sơmnang pă ñu. Gah lai yơh kŏng hô pơgô mư̆ pă ñu ô, mă ka ñu phŏt yơh pă pahla, dan phŏt yơh fadilat lăm ñu. Ŏng ŏng mai mai tê tê nŏng pih. Tơtul wĕ blan kŏng mulia, blan kŏng afdal, kŏng ital mai. Dan kâo wĕ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bơgai tê tŏng pih kâo. Ten tơm pă ñu, ten mư̆ faidah, mư̆ pahla tŏ lăm ñu, ten ngă hơkĭ hơkĭ kŏng pô ridho, ten kâo hŏng pô, bơgai pô tơtul mư̆ amal saleh, amal kŏng siam. Kơyua ngă lăm ñu năn, năn yơh ñu puh pă čŭ čhŏng, pă hơkĭ kŏng đal tơgai ngă mơi bloh. Sơpŏp ñu năn. Blan atâo bêl wilia kŏng phŏt phŏt piseh, kŏng afdal lăm ñu. Tơgai djŏ tơgiêm gup, djŏ čơka gup, ôn tŏ tơtul mư̆ pă ñu. Năn yơh hŏng tơgai pơlô kăn taubat. Pai hơčih, pŭ čŭ čhŏng tơgai. Ƀe mơi ngă ka kŏng siam bơ, dan taubat nao pă pô bơ. Kơtâo blan ka mơi tal ô. Mă năn ñu lei, tơgai tơriêm gup bloh, năn yơh hŏng tơgai pơčih kăn kơjah kơjing tơgai. Pơčih kăn tuh sa tơgai. Ôn tŏ mơi tơtul mư̆ pơgŭ siam kơ kŏng djŏ sơpŭt bloh, mă kơni dŏ lăm ñu. Năn yơh ni'mat kŏng phŏt phŏt pô ngŏ tơgai. Dan kŏng djŏ tơgai sơbai sơka pă ñu. Yua ni năn tơmơ lăm tơgai ni gang kŏng đal tơtul ŏp o. Atâo gang kŏng tơmơ tơkơ pă ñu. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lai, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatih, fa bidzalika falyafrahu wa huwa khairum mimma yajma'un." Lĕ wa hơ Muhammad, hŏng pơgŭ kơlebihan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bơgai pă ñu, dan hŏng rahmat Allah Ta'ala bơgai pă ñu, mă ka khĭn yơh bơgai sơbai wĕ, bơgai pơmiă wĕ, bơgai mhă mư̆ wĕ. Bơni yơh sơbai kŏng đal gang djŏ pơgŭ, dan phŏt phŏt siam, kơ kơ kŏng đal tŏ ngă lăm ñu. Hŏng ni lei sơbai ni, năn yơh sơbai kŏng đal hukum syarak đŏk, dan sơbai kŏng gơm yom, kŏng hô čep tơm Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ugama ngă tui ugama kŏng djŏ kŏng Rasul bai mai. Nin yơh gơyô lei sơbai tơdu Ramadan. Hŏng kăn piă tơgai lĕ sơbai, tơtapi tŏ pơtơm lui, pơtơm kăk, tơp ao, ôn tŏ pơpơngi pă pŭ ƀơ̆ng, mă nao pơtơgai pă nafsu tơgai pĕng kah lơngiu, pĕng kah tơhir, ri ai pĕng kah tơlam tơgai hŏm ta čih ô kăn năn ô. Mă nao ñu, tơgai pơčih anggota tơgai, tơgai pơčih gup sĕ tơgai. Ôn tŏ tơdu Ramadan, năn yơh hŏng tơgai taubat bloh bêl lăm blan ni, ôn tŏ čơka tơtul mư̆, čơka ngă pahla lăm ñu. Tŏng pih kâo, hô pơhăm dan yŏl pă fadilat, dan pă pahla lăm Ramadan. Dan pơdam rưng gai, gang kŏng tŏm lŭ, năn yơh gang kŏng đa tŏ pơtơm tơgăp ao, ôn tŏ ƀơ̆ng, ôn tŏ pơpơngi ti hawa nafsu ñu, ôn tŏ đa Ramadan. Bloh ñu tơlĕ, ñu sơbai sơka hŏng tơmơ Ramadan. Hŏ kăn biă anăn ôh, mă na smai skăm hŏ bi ni, anăn yơh gang kŏng čka gup, gang kŏng čka tơkăp ao, ntŭk ngă pahla pă lăm ñu. Ni yơh tơmơ̆ lăm bgŭ dua Ramadan, kŏng đel hukum sara djă bgŭ, tăn Nabi khen hŏ pă ñu. Hadirin muslimin. Tơgai tŏng bi kâo, tŏ ngă yơh fardu, tŏ pơdrơh yơh pơkă kŏng wajib. Tơklă yơh pơkă maksiat, pơkă kŏng pô haram. Pơntai lăm blan ni, gang čơmrŭnh atâo gang khen pơdrơh pơkă ngă bi piê. Kyua ngă ibadat lăm ñu anăn, pahla ñu smâo thvê thvê. Mă na ñu gơ̆ brei pahla kơnda kơnda, dan ngă pahla sunat, gang brei yua kơ ñu ngă pahla fardu. Hŏ anei lĕ ngă sunat, pahla lu ngă fardu. Gang kŏng ngă fardu nao kai, pahla gĭt tơ lu lu nao kai. Gak sa wĕ drei, pă gup drei. Tăn prơ̆ng wĕ drei. Ntŭk mơ̆ hơgĕ hơgĕ kŏng đel Ramadan ba mai. Kyua tŏng bi anăn, kyua tŏng bi ni anăn, anăn yơh ñu tŏng drei. Ñu pơčih, atâo ñu pơčruh, pă kơjah kơjeng kŏng đel. Tơ ngă truh 10. Rơsăm manusia drei. Hơbĭn lai khen ngă ƀơ̆ng, tăn tŏ djă duah tơkăp ao. Ntŭk mơ̆ lpa. Yua anăn mơ̆ bi ni, hŏ anei lĕ, tơlao mơ̆ng Ramadan mă tal anăn, drei djŏ pơčih gup drei 10, mă na pơtâo băt. Ngă 10. Ngă ntŭk triêm čang tơ dua Ramadan thêm kai. Pơ ni kŏng đel lĕ, drei pơtăm ñu lĕ, tŭn ya, lăm tŭn ya lĕ, drei pơtăm tơkăp ao 10, ngă či tŭn. Hơbĭn lĕ drei prơ̆ng ngă bil ni, tal bil dih, mă na bil Ramadan dih, drei hŏ nao. Manusia mnơ̆ng, hŏ pơkơđăm gup ôh pă blan ni. Smiăng. Ibadat kơ kơ nao kai. Hơbĭn lai blan ni hŏ triêm gup ôh, hŏ pơkơđăm gup ôh, tơploh nao prơ̆ng ngă lăm blan dih, mă lăm Ramadan dih, tăn tŏ hina sĭt sa pă ñu. Gang kŏng đel hŏ đăp smiăng sunat ôh. Djă smiăng sunat. Gang kŏng kơđăp ôh, djă. Kyua pơkơđăm gup ñu. Pơkơđăm tian ñu, ntŭk dua Ramadan. Yua anăn, gang kŏng ngă yua anăn, hơbĭn lai Ramadan tal mă pă ñu, ñu pơdrơh amal lăm ñu hŏng snăng tăn hŏng ƀuôn. Lơbeh lơbeh nao kai, anăn yơh ñu tâo băt gĭt tơ lu nao kai lăm blan Ramadan. Kyua blan anăn, blan kŏng đel pô tŭl mơ̆ tâo băt, tăn pô kơđai kŏ sêtan. Tăn pô pơh, pô ƀăng rahmat, pô ƀăng surga, tăn kơ pô ƀăng narka. Tơdah tŭ bi kâo, hŏ pơhăm tăn thâo lĕ. Anăn yơh wajib. Ti ngŏ gang kŏng Muslim. Mă na, mta kal, tal umur, dŏ hal bi, kŏng drei lĕ mukim, kĕ kuasa. Ha? Yua anăn, mă na ñu wajib ti ngŏ gang Muslim, tal mô, mta akal, dŏ hal bi, bloh kuasa gai. Hŏ anei lĕ, yah lĕ ñu msafir, harus tơleh, pơnda djă wajib qada wơ̆. Yua anăn, gang ni anăn, mă na ñu djŏ pơ̆ng ngă ibadat. Dan sơngkhơm lei, hơgăp-hơgăp lei hŏ pahla. Dan huĭ ti azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nơ̆ng ngă ni, kơrup Allah Ta'ala, tui Allah Ta'ala, huĭ ti azab ñu, dan hơgăp lei pô pơgai pahla pă ñu. Yua anŭn, anŭn ngă tui hukum syara. Kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khan lei: Sumu li ru'yatihi, waftiru li ru'yatihi. Ƀuh ih blan, dan ƀuh ih blan tơleh. Dan anŭn čăp đơm ñu mơ̆ng fajar hing kơ ƀing gơ̆ tơmơ̆. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lei: Kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr, thumma atimmus siyam ilal lail. Mơ̆ng ñu tơčăp đăm ƀơ̆ng mơñum mơ̆ng kun 10, kun mlam, hing kơ ƀĕ ta tơbiă fajar. Hing kơ ƀĕ ta 10 lĕ anŭn. Pluh nao tơ rơhut hing kơ ƀĕ ih kơ tơmơ̆. Ni hukum kông đen djă. Yua anŭn sunat. Pă gang kông đen ƀuh ih blan lăm Ramadan. Awal blan Ramadan, khăn yơh ƀing kơ lei: Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam. Ni yơh, kông đen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơt ti awal blan Ramadan. Tơ tŭ pih kâo thâo pă wơ̆t pơđơm, dan thâo pă wơ̆t tơleh. Yua anŭn lăm hukum Islam, gang sunat brơi pơtê kăn hŏ, dan brơi pơčmai kăn tơleh. Yua anŭn, čuh yơh brơi drơi ngă tui tai drơi, atâo tui rup drơi lei, drơi gang kông đen tơ pưn ñu ba khăng kôh. Hơbĭn lei tal wơ̆t tơleh, ih kơ tơmơ̆ yơh, mơgrep yơh, drơi lei ôh, drơi pơtê hơsĕt. Hơkơt ƀĕ anŭn ôh. Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, brơi pơčmai kăn tơleh. Anŭn yơh tơleh hăng boh hurma, boh kurma atâo boh hurma. Yua lĕ hŏ ôh. Ia, atâo ia soh atâo ia mưn, ia tơpă ni, mă sunat. Ri ia pơhuă, huă atâo suhur. Anŭn yơh Nabi kơ pơđaŏ drơi huă gai, suhur gai. Kơ yua Nabi khan lei, suhur anŭn kơ hŏ berkat. Nah, mơ̆ng ñu, hơbĭn lei drơi pơtơmơ̆ kăn makanan lăm tian drơi, ngă brơi drơi ni hŏ pưn, pil kai. Yua anŭn ang lei ôh, drơi ni pưn khăng yăm yăm kơ ni lei, drơi huă ôh, kăn ngai anŭn čuh, sunat brơi drơi huă. Kơ yua suhur anŭn, huă anŭn mă berkat. Dan drơi huă anŭn tơlơi mơ̆ng 10 mơ̆ng ñu, drơi čuh yơh, brơi drơi čang gang khĭ sum kĭ, gang tŏ pơsat sum kĭ, preo khan, atâo čĕ ƀĭ krô, kah khan, kăn anŭn ôh, drơi djă thâo gŭp añ lei. Drơi huă, drơi ƀơ̆ng tơlơi mơ̆ng 10, brơi drơi pơtơh sơmnun pĕ Quran 50 ayat. Ni yơh sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan lăm pil hai nơ kai. Khăn yơh, brơi drơi pơlô kăn tasbih, zikir, tahlil, tahmid, Pĕ Quran, tăn kĕ kĕ nao kai. Yah lĕ drei kua sa ôh, drei đih, kâo pô brai, pahla drei gai. Mjai ni, hŏ kăn biă đih, klă smiang fardu ôh. Mnưng kâo, mnưng mơ̆ng ka kâo čhŏng, gah kâo ngă Ramadan. Mana ñu pim lam, tŭm jem ăn, atau kĕ kĕ nao kai. Čang kŭn hŏ, hŏ bloh, mông 1 atau mông 2, đih hŭt smiang spuh ôh, mă smiang spuh kŭn ih kai črai, pơnăn sarŏ djă bu ôh. Mana ñu, smiang, čŏm pê wilia, tăn, djă čka waktu, čui yơh, drei dŏ soh soh tŭm ăn, tŭm jai kâo. Yua ni, atau yua tih, hĭng kơ ƀĕ kŭn hŏ, pơnăng hŏ bloh đih, khan smiang spuh, sarŏ hŏ dŏ ƀơi ngai anăn ôh. Mana ñu, djă đih, kŭ mai suhur, hŏ, bloh čang smiang spuh, tŏ nao kai. Hadirin muslimin. Lu lu fadilat tăn pahla lăm ñu. Kông jai bloh mknei anăn yơh, pil kai. Adapun pim lam. Sunat muakkad. Brai smiang tarawih. Hŏ djă ôh, drei Ramadan kông tal mai, drei klă tarawih. Kyua tarawih ni, hŏ blan krai hŏ ôh, hŏ tơ đơ Ramadan mơ̆n. Yua anăn hukum ñu sunat muakkadah, atau sunat muakkad. Khăn ngă berjamaah kơ hŏ, ngă hăt eng kơ hŏ. Sunat brai ngă berjamaah lăm sâm gri, kyua ñu či ha sa syiar, kông pơtđông, kông pơtđang pă umat Islam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda laĭ, "Man qama ma'al imam hatta yansarif, kutiba lahu qiyamul lail, qiyamu lailihi." Tăn hadis sat kai, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Nah, Nabi khan laĭ maksud ñu, hai hai yơh ñu smiang spi hŏng imam, hĭng kơ ƀĕ imam pô Islam, găng gă pahla kơ ñu, yua kơ ñu smiang hăm lăm ƀiă tah. Tăn Nabi laĭ kai laĭ, hai hai tơ̆ng smiang Ramadan hŏng iman, hŏng či nao pă Taala, tăn ñu thâo lĕ pô pô pahla kơ ñu, yua anăn Taala mă hơmpon pă dosa ñu, kông tuh mai bloh. Ŏng ŏng mă mai tơ tơ tŭk bih. Lăn rơmlơ̆k bloh rơmlơ̆k kai laĭ. Lăn mơ̆ pap gơ̆ng tơ Ramadan. Kyua drei, hơpin laĭ drei hŏ pơkơdăp gŭp lăm blan ni ôh. Tăn tŭ pil kông smiang tahajud, smiang qiyamul lail, smiang tarawih. Drei hŏ puasa tơ̆ng ôh. Sebab yua anăn yơh, čơ̆ng drei tŭ laĭ. Gang kông đal smiang tarawih. Imam pĕ tah đai, imam pĕ yua ni đai tih, đai sa kĭ, đai sa drei hŏ pơkơdăp gŭp drei ôh. Drei tŭ đăp smiang, pĕ sroh pnă pnă, yua anăn hơpin laĭ pĕ sroh tah, tăn tŭ drei thŭn, drei puasa tơ̆ng ôh, lơbih lơbih nao kai drei uzur, drei tha. Yua anăn, lăm Ramadan thŭn ni, drei djă čka gŭp. Drei djă ngăt gŭp. Drei djă tŏ su. Smiang berjamaah, găng dŏ biă, pơnta yah lĕ drei puasa ôh. Atau mta uzur, yua kơ thŭn ni. Thŭn ni drei thâo lĕ pơ ôh, Ramadan drei. Tarawih drei thâo lĕ pơ ôh, kơtăng kơtăng ôh, hŏng sebab bla Covid-19 ni, ăt hŏ ngă berjamaah čơ̆ng ôh. Kơ ai lĕ hŏ. Tơtapi drei lăkâo nao pă Taala brai plai drei, brai nkơ drei, hŏ selamat tŏng bih. Untuk brai pông kơ gang izin brai drei ngă ibadat lăm ñu wơ̆, anăn yơh ibadat smiang tarawih. Tăn smiang tahajud pim lăm 10 akhir. Yua anăn smiang tarawih, hŏ mta ôh rakaat kơ găp tăn tŭ. Mơnăm kơni lĕ khan laĭ, smiang tarawih ni sunat pơtăm berjamaah, yah laĭ, drei ngă čơ̆ng ôh ngă tơ̆ng. Ênăn ya kơ thŭn ni tơm ta blai ênăn, ta ya sma ta êng drai. Sniang kŏ sang drai. Hâo ach nao pdrưh păr jamaah, hmoh masjid atâo surau jơ̆ng ôh, kyua kpŭng tŏ mta bla guă ni. Ênăn ta ya sma ta êng drai nao, bloh ta pa, atâo ta smiang păr jamaah hŏng ahli kru sa drai. Ênăn rơkăt kông smiang, hâo mta kol lai kông đel tăn tâo čƀai lah tŭm ôh. Mta imam nưng kơt smiang 20 rơkăt. Mta imam nưng kơt smiang 36 rơkăt. Mta imam nưng smiang 10 rơkăt. Mta imam nưng smiang 13 rơkăt. Ênăn sămnuôn atâo čơmnuôn rơkăt ni hâo mta kơmnŏt pă hlai kông čƀai ôh. Ênăn ta khăn mơ̆ng tŏng pih nos 11 rơkăt kông mta. Tơpă kông rơjeh ñu, mơ̆ng kông djă ñu năn, ông Saleh Fauzan, hafizahullah kơt khan lĕ. Rơjeh ñu, mơ̆ng ñu kơt lĕ. Pơgai pĕ tah, pă gang kông ngă rơkăt tơki. Hă? Gang kông đel smiang tơki rơkăt, pĕ tah sĭt nao. Gang kông ngă lu rơkăt, pĕ pnă sĭt nao. Hă? Ni ông Syekh Fauzan rahimahullah kơt khan lĕ năn. Hă? Sơmngăp gang kông đel khăn smiang pĕ tah. Năn yơh ngă rơkăt tơki. Gang kông đel khăn smiang ngă rơkăt lu pĕ pnă. Pŏn teh đăm ƀon drai, atâo lơbĭ drai. Imam mnưng kĕt wao snơ̆ng khia gơ̆ng, tuma'ninah, tăn wao snơ̆ng khia gơ̆ng, makhraj tajwid. Terkadang kĕt ngă gŏ đai, kĕt hŭm ta tuma'ninah lăm ñu ôh, ênăn sara hâo đao ôh, mơ̆ng sara djă bŭ ôh. Kông sara djă bŭ, walaupun tơpĕ pnai bơ kơđeh, păn ngă bơ brei hâo tuma'ninah, brei hâo djă makhraj tajwid. Čuê yơh, tê smiang, yua pơpnŭ kơ tha lĕ, smiang yua ka a čŏk tei. Atâo yua ka mnŭ ƀơ̆ng tơngơi. Mơ̆ng khăn kơtgah, pă pĕ ñu, hing kơ hŭm ta tuma'ninah lăm ñu ôh. Pơča nao wĕ, tăn mŭt snơ̆ng khia wĕ, wơ̆ hơi phŏng imam smiang. Tăn huĭ wĕ, nao pă Allah, wơ̆ hơi gang kông smiang tui gang. Tăn pĕ pơjao wĕ, wơ̆ hơi gang kông imam, tăn gang makmum. Pă tơtăm wĕ pă smiang. Tăn pĕ ikhlas wĕ pă ibadat tơlơi kâo nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Čuê yơh, tê ngă tui hawa nafsu. Mơ̆ng ñu, mnưng kâo khăn hâo lu, păn tê pĕ ñŏp. Bloh nao, pĕ čhmai pĕ gŏ, hŭm ta tuma'ninah lăm ñu ôh. Čuê yơh, tơgê amal pă ênăn, walaupun tơpĕ surah pnă, surah An-Nas, surah Al-Falaq, surah Al-Ahad, As-Samad, surah kĭ kơđeh. Kông pnă năn khăn yơh, pĕ tơpĕ djă huruf. Tơm ta tuma'ninah lăm ñu. Čuê yơh, brei tê ngă tui hawa nafsu tơgê khăn kơtgah tơgê. Kyua phal pơjŏj faidah tŏ lăm ñu năn, năn yơh phăt phăt pahla lăm ñu. Hŭm ta blan lai, bloh mta taraweh lăm ñu ôh. Ong ong mai tŏng pih, tin tê tŏng pih. Khăn yơh, brei tê mha, tăn tê pơmĕ, tăn tê ư jă, pă nư̆ čô tơgê, kon jiran tơgê. Mơi pơdrưh pahla, mơi mư̆ pahla lăm ñu. Kyua, tê tŏng pih kâo, kông jơ̆ng mai, mesti khăn hâo faidah pă ñu. Ênăn djŏ kĭ jơ̆ng tơgê tŏ lăm Ramadan. Kông ñu pa pahla kông prŏng pahla lu bloh tơgê khia pă ñu ôh. Năn kơ tơgê iĕ, tơgê snơ̆ng khia iĕ, nao pă tian tơgê kông thŭn tih. Atâo thŭn tuh mơi bloh ni, năn kơ ñu ba ki nao mnưng. Pil ni ƀuh ñu kơ ô, ñu nao hlai. Tơl nao ba ki mnưng, ñu klă hai mnưng. Khăn yơh, pue tơ mĭ tơ ƀăt snăng khia, tơl tơ pơlô kăn taubat, lơkâo nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan hŏng sơpŭp, hơkĭ kŏng đel drei dôk pă ñu, pô brei pahla drei, tơl pô mơh mơpôn drei, pă čhŭ čhŭng kŏng tuh mơh bloh. Čuê yơh, drei tơmư̆ lăm gang kŏng đel, tơl Ramadan, bloh pô hŏm ah peo. Ha? Nabi lač, khat pông yơh, gang kŏng tơl Ramadan, bloh pô hŏm ah pŭk ñu ô. Hŏ ni lač, ñu dôk lăm Ramadan, pơntai ñu khăn hŏ pahla, hŏ ƀư̆ pă ñu ô. Ñu dôk khia gơ̆ng kơ krai. Ênăn khăn yơh, pue tơ mĭ ai tơ ƀăt, tơl snăng khia. Akhir ni, lăn wasiat, tơl lăn kai, mă pă kŏng blŭn êng. Tơl nao pă tŏng pih, ong mŭ, êwa tơ sai. Pơlô kăn lơkâo nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, brei hŏ sơhat čăp kô. Lăm blan ni, nao tơl mư̆ pahla Ramadan. Lơbeh nao kai, tơ jao, ngă sadakah jariah lăm ñu, kyua blan kŏng mulia, blan kŏng afdal, kŏng pô brei drei tơm lăm ñu, anăn yơh, drei tơmư̆ lăm gang kŏng đel pô guah drei, tơl pô gơnam drei. Mudah-mudahan hŏng sơpŭp, drei khăn hŏ pă ñu, pô ridô, pô mơh tŏng pih, pă dusa drei kŏng drei ngă tuh mơh bloh. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.